Ja budu woprawdźe rady w njebjesach. Wšako je žiwjenje jako jandźel zawodno šworne. Ale zo dyrbimy nastajnosći na tute wostudłe proby jandźelskeho chóra chodźić, to dźe cyle rjenje na čuwy. Maš prawje, nadźijatne budu tele wostudłe chórowe proby za małych jandźelow Bože nimo. Trjechi, potom móhli skónčnje prawy chór jandźelow sobu spjelać. Sće da wy mjeztym swjatu aleluja stupnicu zwučowali? Jeli ju njemóžemy, da hišće za 600 lět we wulkim jandźelskim chórje sobu njespěwamy. To pak sym wćipna, što Duma swjatu aleluja stupnicu předspěwać dyrbi. Dobry Božo, daj jedno prošu, prošu, njetrjeba być. Mě ništa, zo ći nětko hišće zdychnjenčko pomha. Jeli ani my do modlitwy njewěrimy, štó da potom? Kedźbu, kedźbu, kedźbu! Hdźež je nawodnica kładźe? Tak, moji mali, nadźijam so, zo sće so rjenje na nadzemske chórowe zwučowanje přihotowali. Tuž tež hnydom započnjemy, a to ze swjatej haleluja stupnicu. Ale kedźbujće dokładnje na spočatny tón, kiž klinči takle. Ach, mój jejdoko. Myslu sej, je lěpje, zo swjatu haleluja stupnicu hišće jónu jednotliwje zwučujemy. Ach, Gabriela, přińdź prošu doprědka a předspěwaj ty mi swjatu haleluja stupnicu. Haleluja, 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 haleluja. Gabriela, njewěrju, zo sy za dźensa zwučowała. To dźě na zemi scyła słyšeć njeje. Předstaj sej, twoji kolegojo bychu tehdy w Betlehemje při pastorach na polu takle spěwali. Pastorjo njebychu to scyła słyšeli a njebychu tuž syna našeho šefa našli. Potajkim prošu hišće jónu, a tónkróć mócnišo a z wjace wolumenom. Haleluja, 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 haleluja. No haj, to běše hižo lěpje. Přiwšěm pak dyrbimy hišće wjele zwučować. Myslu sej, zo je wam pomhane, hdyž z wulkim chórom jandźelow hnydom hromadźe zwučujeće. Tuž přistupće so hnydom k wulkim jandźelam a započnjemy z prěnim spěwom. Jara derje, woprawdźe rjenje. Tak, dźensa bych chcyła was nowu pěseń nawučić. Ach, mój jejdoko, sym noty w swojim mróčelowym mobilu ležo wostajiła. Dóńdu ruče po nje, zwučujće tohodla tónle spěw hišće raz sami. Daj chile kawu. Zwučujće tohodla tónle spěw hišće raz. Tutón wostudły ćikot staj drje Adam a Jěwa nawučiłoj. No haj derje, tym so to spodoba, su wšak tež hižo něšto starši. Tola ja bych to radšo trošku žiwišo měła. Poskajće raz. Najlěpše městno na swěće je tule w Chrósćicach. Tu njeliči dyrbjała tola dawno wopřimnyć, k čemu jandźeljo su. Na wšě chce, zo rozmyslujemy, kak móhli druhim pomhać. Měnju, je za tebje na času, so wo druhich starać. Haj, ale ja sym tola jenož... Ty polećiš dźensa hišće na zemju. Tam je zawěrno ludźi nadosć, kotřiž samotni sej hižo žiweje rady njewědźa a kotřiž běchu wšitko wjele lěpje zmištrowali, hdy bychu wědźeli, zo móža našeho šefa přeco wo pomoc prosyć. Ale ja tola nikoho na zemi njeznaju. Da někoho zeznaješ, kotryž je pomocy jara potrěbny. Tuž, pospěš so a wotleć. Njetrjebaš so bojeć, my wot horjeka na tebje kedźbujemy. Tajka tupomyslnosć, kóždy sam sej ćikot, stanyć, do šule hić, domjace nadawki zhotowjeć. Prašam so, što to dyrbi. Cyłu šulu tudy ja njetrjebam. Budu pozdźe tak a tak filmowa hwězda. Maš prawje. Rozhladujće so tola jónu. Tu běše skoro jeničcy wupacy wokoło. Tola wčera po šuli běše super. To bě ći wěc. To sym znajmjeńša swojim móstwom, tym lóšam sc Karoli, porjadnje napraskał. To běše super. A přichodny króć stupju so znowa do wrotow. So wě, a ja napraskam zaso jinatku. Smy woprawdźe ći najlěpši. Sće widźeli, kak wulkotne běše wčera Saša, jako z bulom tak woměrje k wrotam driblowaše? Ach, wona jeho zaso přezběha. Derje, zo tule Saša do našej šule njechodźi. O ně, wěsće, što mi runje do mysli přińdźe? Dźensa chcyše sej knjeni Młynkowa naše domjace nadawki w zemjepisu wobhladać. Nimo toho je nětke k wotpisom přepozdźe, je hižo 5 do 8. Žanu paniku, ludźo. Tamle prědku dźe moje wumóženje. Naša štrjeboka ma zawěsće hižo swoje domjace nadawki sčinjene. Hej, Sabrina, pójmo jow. Što haj je, Patriko? Dyrbju so pospěšić, je hižo 5 do 8. Naš přećel Patrik ma tu mały problemčk. Haj, Trjechi, trjebam twoje domjace nadawki w zemjepisu. Ale te budu tola dźensa přehladane. Hłupa kawka, runje tohodla je trjebam. Abo chceš znate wobćežnosće? Ně, ně, změruj so, dam ći je. O, super! Šikwanje, zo mi swoju całtu k snědani dariš. Ach, ja bych tež dobru całtu namazała, jeli by Saša ze mnu snědał. Wy šamałcy. Wy šamałcy. Budź wjesoła, z tobu so hišće rěčimy. Widźiće, dyrbiš jenož wědźeć, kak sej to organizuješ. Što da nam činić, što prašam so? Pokoj z tobu, Sabrina. Mój Božo, sy mje ty nastróžiła. Njejsym twój Bóh, ale twój jandźel. Mój što? Twój jandźel, tola směš mje Angelina mjenować. No jasne. A ja sym Bože dźěćo. Kak sy poprawom ke mni přišła? Nańdźemy wšudźe zastup, Sabrina. Powědaj, štož chceš. Mi je tebje žel. Čehodla? Dokelž mje spochi wšitcy jeno hněwaja? Ně, dokelž je wěsće žałostnje pomoc zapasć, jenož dokelž do toho njewěriš. Hłupa wěc, to z tymi zemjepisnymi nadawkami. Zwotkel to zaso wěš? Sym ći tola hižo rjekła, zo sym jandźel. A moje dźěło je, wšitko wo tych ludźoch wědźeć, kotrymž mam pomhać. Pomhać? Chiba zo njetrjebaš žaneje pomocy? Ow, ju wšak so wěm. Da na mnje posłuchaj, budu će wotnětka přewodźeć. Njejsy hižo sama, mój šef jara na to dźiwa a... A ty sy woprawdźe jandźel? No jasne. Ale što dyrbju tym druhim prajić, štó ty sy? Nětko přińdźe to najwažniše. Za to ma mój šef cyle wosebite wulkotne rozrisanje. Ći druzy njemóža mje widźeć ani słyšeć. Sym jeničce za tebje widźomna a słyšomna. Takle, a nětko njećahaj tajku hubu, smój wotnětka absolutny super mega team. Ow jej, nadźijam, mje so to šlachći. Najprjedy nochcyše nichtó ze mnu ničo činić měć, a naraz mam raz dwaj tři tajkeho cymljeneho jandźela na šiji. Papa słodźi. My pak čunki njenjebyćmy. Hej, sy słyšała, Sabrina? Přichodny raz chcu ja čunki. Ach haj, takle so mi žiwjenje spodoba. Hej, Sabrina, poprawom móhła ty přeco moje domjace nadawki sobu činić. Patriko, daš mje woptać? Sy ty klepnjena? Wobstaraj sej tola sama jedyn. Kak da, hdyž sym bjez pjenjez? Čłowječe, je ta hłupa? Čiń tak kaž ja. Dźeš runu smół do wobchoda, tyknješ sej puding do toboły, woteńdźeš a hotowe. Ja žan puding njejěm, stołstnu hewak a zaso njeběmy potom hižo zańdźmy. Budź z měrom. Twoje bamborjenje hižo njeznjesu. Moje bamborjenje? Pokažu ći hnydom, štó tu hłupje žuje. Zatrašne! Njemóžetej kedźbować. Dla wajeje hłupeje klepajnicy sej mój zešity pomazał. Jenož dokelž sej do mje storčiłoj. Ja to była njejsym. Njejsym so tebje scyła dótknyła. Sym tola dokładnje pytnył, zo je so něchtó dótknył. Abo myslitaj sej snano, zo sej mu truchačka dźije? Tajki njerjad, moje domjace nadawki su skažene. Dobre ranje, dźěći. Dobre spodobanje, knjeni Minkowa. Sydźće so. Tak, zašły tydźeń sym wam rozłožiła, kak tuče nastawa, kotru rólu při tym spektralne barby hraja, a wobjedna z wami, čehodla so zemja wjerći, kak dźeń a nóc nastawatej, a tak dale, a tak dale. Při tym mjenowachmy tajke zapřijeća kaž wósku zemje, stejnicu a druhe. Sym wćipna, štož sće wo tym zrozumili. Tohodla bych sej nětko waše domjace nadawki w zemjepisu wobhladała. Vanessa? Sym je zabyła. To je hižo druhi raz. Přichodny króć pósćelu twojimaj staršimaj list. Marajka? Haj, list. Napišu zaso list. Kerstin, sym je činiła. Rjenje, tuž pokaž mi je, prošu. To njeńdźe. A čehodla nic? Sym je doma zabyła. Ale mam je sčinjene. Zawěrno. Z měrom. Nochcu hižo ani słowčka słyšeć. Patriko? Kajki da je twój zešěwk? Najmuje so ty mi tajke mazane domjace nadawki poskićić? Tak, kaž so zda, njeje z was nichtó trjebamy swoje domjace nadawki w zemjepisu porjadnje spjelnić. Tohodla pisamy test. To njemóžeće činić, njemóžachmy će za to docyła wuknyć. Moja luba Kerstin, sy tola prajiła, zo sy swoje domjace nadawki doma spjelniła a zo sy jeno zabyła je sobu přinjesć. Tuž njebudźe ći mój test nic kuska wobćežny. Budu so was tele domjace nadawki jeničce hišće jónu wotprašować. Tak, a nětko wuprošu sej měr, maće poł hodźiny chwile. Skónčnje mje so tež zanima zhromadźowanje předstawki. Nětk dach skuku won. Sabrina, ty wostanješ rjadowny stwěl a kedźbuješ na naše toboły. Jasne? Praju, što tole runje bě? Haj wšak, mój šef je mi rjekł, zo mam do Patrika wotzady starčić. A što je so z toho wuwiło, sy tola runje widźała. Super, skónčnje dóstanu woni za to swoju zapłatu. Tón test su sej z tym porjadnje skazili. Ně, wón nochcyše tych druhich za to pochłostać, zo će wone na stajnosći měwaja. Bychu dźě jich domjace nadawki tež činić móhli, potom by za nich test runje tak jednory był kaž za tebje. A k čemu je to činił? Wón chcyše tebi pomhać. Nochcyše, zo maš něčeho dla wušparanja, za čož ničo njemóžeš. Ach, to je škoda. Što je škoda? Je škoda, zo sy ty jeno jandźel. Jeno jandźel? Ně, njeměń to tak. Kak potom? No haj, bych rady někoho kaž tebje za přećelku měła. A hdźe je tu problem? Njejsy hišće ženje słyšała, zo je něchtó z jandźelom spřećeleny? Zaleži to na tym, zo móžeja nas jeno wěsći ludźo widźeć. Potajkim njemóžeš tež wědźeć, kelko druhich ludźi ma někoho za přećela, jenož dokelž jich njewidźiš. Ach tak. Jara wjele ludźi je samo ze šefom wosobinsce spřećelenych. Rěči z nim wšědnje a wón pomha jim tak kaž ja. Sprawnje prajene, pomha jim hišće wjele, wjele lěpje. Da sy ty moja wěrna přećelka? No jasne, što sej hewak mysliš? Je to wěrno? Je woprawdźe móžno, ze šefom wosobinsce spřećeleny być? So wě, porěč tola jónu z nim. Wón će słyši, wšojedne hdźe sy. Tež hdyž ja tu jónu snano njebyła, njejsy ty přiwšěm sama. tule je. Naša štrjeboka. Sej přestańće zaso pilnje wuknyła. Zo by so při chěrowym tesće znowa błyšćić móhła. Sym wonkowej cyle rjenje pjatelizowa. To njetrjechi. So wězo trjechi. Wočow so sadźimoj, zo sy ty ta jenička, kotraž zaso dobrucnu sumu dóstanje. Ale to ći znajmjeńša praju, jeli smy sej wšitcy tebje na test skazyli, zeńdźe so ći hubjene. Widźiš, Sabrina, kak jednore to je. Mały stopnjež we wotomje a hižo leža wšitcy na nosu. Pój, zrabaj so a praj tež nam na swoje wědźenje. Zatrašne, što da dale běše? Što je nas powaliło? Poskajće, ja, Na šta, chceš kóžda huba? Chceš hišće něšto rjec? Čłowječe, to pak nas jima. Zawěrno wulkotne tole słowa. Pójće, woteńdźemy při našej słódkuli, mi so wostudźi. Što to pomha jedyn přirěčuješ? Njezwědźu sej tym tamle swoje měnjenje rjec. To wšak rozumim. Bych so toho runja bojała, jeli bychu wšitcy jandźeljo w njebjesach přećiwo mi byli. Tola na zbožo tajke něšto w njebjesach njeje. Wo to je so mój šef hižo postarał. Wulkotnje, ale to mi dale njepomha. Wěš, hdyž su woni sami za sebje, njedrěja sej woni hižo dawno tak hubu. Sylni su woni jeno zhromadnje. Haj, bohužel pak ja jich ženje samych njezetkałam. Jenička, kotraž była přecy sama ludka, sym ja. A sama sym přesłaba. Sprěnja njejsy hižo sama ludka, abo njejsym ja ničo? Ju wšak. A zdruha, njeje wažne, kak sylny abo słaby něchtó je. Při nim je kóždy jednak hódny, přetož wón staja cyle hinaše měritka. Patriko, mam z tobu něšto chutne rozrěčeć. Šta je? Na twoje lózyskosće sym wšak so mjeztym zwučiła. Ale zo započnješ samo kradnyć, to dźe předaloko. Što, prošu? Njepočinaj so tak swjaty. Jennifer a Sandra z pjateje rjadownje stej widźałoj, kak sy dźensa rano krótko do zahajenja šulskeje hudźby z jich rumnosće rjadownisku kasu pokradnył. To njeje wěrno, to woni jenož praja, zo bychu so na mnje wjećili. Dokelž sym jich jónu miłował. Čehodla mam tebi wěrić? Ty tola pospychlej łžiš. Sy to słyšała? Skónčnje jo přełožliwa. Ty pak wěš, zo wón to być móhł njeje. Dźensa rano je ći wón twoje zemjepisne domjace nadawki wzał. Haj, wěm to, ale skónčnje njejsym ja, kotraž je mu wumjetuje. Tuž mje tola ničo njestara. Słuchaj, mój šef nochce, zo so my cyle jednorje wotwobroćimy a na bok hladamy, hdyž so někomu njeprawda stanje. Praj mi, sy snadź předołho kyrluše spała? Dyrbju da tam nětko woprawdźe hić a Patrikej pomhać? Haj. Ale njemysli sej, zo je to za mnje lochko. Njejmjenkowa, sym słyšała, što Patrikej wumjetujeće, ale to njetrjechi, njeje rjadownjsku kasu docyła pokradnyć móhł. Kak to? Dokelž je mi dźensa Patrik krótko do 8 mi moje domjace nadawki zebrał, smój so wo domjacych nadawkach rozmołwjeli. Patriko, trjechi to? No haj, ja. Hej, ja. Čehodla njejsy to hnydom rjekł? Hdyž tomu tak je, daj mi žel, zo sym na tebje tukała. Tak, hač do jutře. Bohu dźak, zo je šula skónčnje nimo. Poskečće, šta dźensa wječor činimy? Jutře je dźě sobota. Myslam sej, zo póńdźemy do disko, tajkaj nam tež znajmjeńša lóšna wjeselo. Hej, Sabrina, njebě lóšna sobu přińć, by rjenje było, hdy by sobu přišła. Praj nó, dźiwje so tebi, šta sej chceš? Jeli ta so budźe, wostanu ja doma. Mi je cyle wšojedne, štó sobu přińdźe. Ja tak a tak do diska du. Saša tam mjenujcy tež budźe. Jeli so ći njelubi, da wostań doma. Wěsće wy, my smy so napřećo jej druhdy jara njesćerstnje zadźeržili, ale rozpowě nam to dźensa wječor. Přińdu po tebi dźensa wječor we 8, okej? Okej. Sabrina! Sabrina, stań! Skomdźiš hewak šulu. A njezabudź swoje zemjepisne domjace nadawki sobu wzać. Knjeni Mykoła chce tola dźensa do nich pohladać. Škoda, zo běše wšitko jeno rjane. Žana Angelina, žadyn šef, jeničce ja. Nětko so wšědny dźeń zaso znowa započina. A ja nimam kaž předstawu, kotruž wój při mni stać ma. Tak rjenje bě, hdyž mějach tebje. Tak rjenje bě, zo mějach će. Tak rjenje bě, hdyž mějach tebje. Ach, škoda, to bě jenož zhonjene. Dobre ranje, dźěći. Dobre spodoba, knjeni Mykoła. Sydńće so. Dóstanjeće dźensa nowu sobušulerku. Wona je jenož hišće do sekretariata po swoju wučbnicu šła. Ach, tam jo wona hižo je. Wona rěka Angelina. Angelina, sydń so prošu tam na te swobodne městno pódla Sabriny.